Bienveni o Punch Show. Anfin de retour apre plis ki enn mwa. Kouma mo ti dir, nek de semenn. Lexamen la inn dir inpe pli lontan ki previ. Dabor, mo anvi swet enn bon aniverser a Julie Pondor. Sa video la dedie a li. Kar gras a so fet avantier, mo gagn lide pou ekrir lor bann fet. Zisteman, bann fet. Ena boukou kalite fet. Ena bann fet apre maryaz, bann fet pou enn laniverser, me osi bann fet nek pou bwar. Ek ankor boukou lezot fet. Le prinsip se zis al amize. E par amize, trwa kar dimoun nek konpran de trwa zafer. Bwar, bwar ek bwar. Kan fini bwar, al danse. A wi, bizin bwar pou kav danse. Parski san labwason, bann mouvman la pa osi fluid. Ek san labwason, to pa gagn kouraz pou dimann sa zoli tifi la vinn dans avek twa. Si to pa bwar, to bann mouvman pou plito koumsa. Ou ankor to pou koumsa. Mwa, personelman, mo pa bwar. Dan kelke zane, momem ki pou bizin kondir kan fet fini. Parski mo tousel piti ki pou kav ankor kondir ziska 3 apre fet la. Sa enn problem kan tou bann kamarad bann soular ek zot lagros pena fon. Sipozeman pou kav amize dan enn fet, to bizin bwar ek to bizin danse. Mo pa fer ni lenn ni lot. Mo kouma enn lam an penn, pe get lezot dimoun danse. Pourtan, tantasion la for. Ankor yer dan fet la, bann la inn pas Gangnam Style. Mo lame inn koumans bouz tousel. Mo lekor ti pe amenn mwa ver lapis de dans la. Si DJ la pa ti sanz sante vit, mo ti pou danse. Pou enn fet reisi, bizin ena plizier fakter ki reini. Dabor, to bizin ena bann invite ki konpran sa. Inportan sa. Answit, lamizik la, setadir DJ, bizin top. Yer DJ la ti pe kas so yenn, ti pe pas Gangnam Style, sa apre inpe Claude François. To osi bizin ena bien manze. Pou mwa, se inportan. Si pena manze, mo pa vini. Mo al maryaz nek pou chek bife. Sa koze ki sanse bizin labwason pou kav amize la, mo trouv sa ase fos. Zame mo'nn bwar dan tou mo lavi. E pourtan, mo'nn bien amize pandan sa bann 17 dernie lane la. Kav parski mo konpran sa, ou parski mo ena bann kamarad ki konpran lamizman. Pa bizin labwason pou kav amize. Mo pa pe dir zot labwason pa bon, an. Zot gagn drwa bwar pou resanti fet la plis. Nek bwar avek moderasion. Parski enn ta zafer arive apre sa bann fet ki fini 2 zer dimatin la. 2 zer dimatin, bizin dir boner sa. Fer enn manier rant lakaz antie. Ankor enn fwa, bonn aniv Julie. Mo espere to'nn bien fete. Pou azordi, se fini. Mo inpe malad la, sa explik mo lavwa e zot konpran. Pli vit mo retabli, pli vit mo fer enn prosin video. Les zot bann sigzestion avek zot bann comment anba ou lor Facebook. Zot kav adres mwa osi bann ti mesaz par comment oubien dan mo paz personel. Link ver mo paz dan deskripsion. Ena osi link ver mo Twitter. Pa bliye hashtag Punch Show. Mardi, lekip mo retrol o konple pou dan Defi Kotidien. Pa rat sa. Pa bliye subscribe ek like. Zot kav osi share mo bann video avek zot bann kamarad. Donk, pou an fini, bonn vakans a sertin, bon kouraz a dot, ou bann ki ankor pe trime. Answit, FBT, zot konn laswit.